24. 23, izvini. Kosar. 2024. gospodovo leto. Lepo pozdravljamo. Odšteva po Tajska. Prekrasen dan. Nadvor, kaj še bi? Še veš, 39 stepeni. Topla voda, znači. Ajde me tam. A oni drugite po 36 stepeni. Opa, ova je vrtelička, te noci voda. Sama te voda nosi ovdje. Ja, vidi voda te nosi. Pod mostom. Aj, vidiš. Daj si pozor. Vrtelačka. Pole Bayang. Pole Bayang.